Мылкыдъёстэс бурдъятон понна мон, Светлана Кибардина. Мон, Светлана Белых. Мон но, Светлана Пикулева. Шумпотыса бызисал ик тӥмы «Мынам Удмуртие» телеканалэ. Кӧснунал ӝыт, шап сиськон вакыт. Кин ке, оло, пӧраз ини сиёнзэ, ческыт мед кошкоз тӥледлы, нош кин пӧра ай, ческыт мед луоз шуыса, гырпумъёстэс веттаса пӧралэ. Нош милям пуртыямы ваньмыз пӧзиз ни, сылалэз но кулэезъя, шӧмызъя, ческытэз но кулэезъя понэмын. Огъя вераса, туж ческыт пӧрмиз возьматонмы, выльдӥдэ ни луод. Озьыен, кунояське но утялтӥське куинь Светъёслэн пӧраменызы. Со милям телеадӟытонъёсмы. Узыр ӝӧк вылэз Нина апайлэн. Пӧраськемъёсыз синмез гочато, ӝӧк сьӧры пуксьыны ӧтё. Но ваньмыз радызъя. Нырысь вань куноосты пумитаны кулэ. Туннэ Нина апай доры нылпиосыз сяна ёрос но гурт кивалтэт лыктоз. Шулдыръяськонлэн мугез туж чебер. Кузё кышнолы 90 арес тырме. На самом деле, вот тӥляд поколение, со героическое поколение. Вот, сыӵе пинал аръёсын ужамен, озьы ведь? Война, война бере, и асьмелэн ма вань али дыре, тӥляд поколение лэсьтӥз. Бен, война вылтӥ ужамъёс тема улӥськом ми ай. Вот тӥ улэ, улэ, улэ. Бен, пока тӥ вань, ми но вань, тӥ ӧд ке луэ, может, ми но ум луэ. Тема ужай, ӧзӧл ужай, вот, секыт ужай но, соин тема улӥсько шуисько. Так что тазалык, бен, мед гажалозы, яратозы пиналъёсты, пиналъёссылэн пиналъёссы. Ваньзэ, ваньзэ умойзэ. Нина Александровна. Нина Александровна дышемын ӧвӧл ушъян кылъёслы. Со улӥз но ужаз сюлэм куремезъя. Ӧз куры данъет кагазъёсты, ӧз возьма нокинлэсь тау карон кылъёсты. Ой, ты что? Никогда не подумала, мон татчы озьы луо шуса. Трос. Кык векез пӧйылӥсько, безобразие шуисько. Ма, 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 аслым ачим адрасько. Кин татчыозь пӧйылыны косэ шуисько. Номыр но карыны ӧд ке быгаты, малы бен со пӧй яралоз но. Ой, быгатӥсько, быгатӥсько, ужасько, ужасько. Ну, шуизы, тӥ асьтэос нокин но уд оскиське гур эстыны, да, табань пыжыны. Ӧд ке ужа, анай скидке оведь. Со номыр но карыны уд быгаты, ветлыны но уд быгаты, тазь горбаськод но. Ой, асме аслым шонер возьыны вырисько. Ужасько ке, сюлмы ик лякыт луэ. А ма со быгатэ, кылльыса ведь, уг ни быгатскы шуса. Ӧвӧл анасконо. Докуд вырисько. Маке карон вань ке, ӵуказелы. Туннэ уг ни малпан выриськы, а то уйбыт уг калӥськы. Ӵуказе пӧй султӥ ке, ӵукна ик пото отчы. Озьы ик карисько. Секыт улон сюресэз чидано луиз кышномуртлы. Быдэ вуонэз тупаз война аръёсы, нюлэс коран, бусы гырон, турнан, кутсан, скал кыскон. Ма вераса быдтод шат, война дыръя но, со бере но гурт нылкышноосын ужам ужез. Тьфу. Мазэ вералод на. Туж ик секыт улӥ, туж ик секыт улӥ. Сикысь бертӥ ке, герысь отӥ луо ведь. Жнейкаен но арай, косилкаен но арай оведь. Жнейкаен куинь нунал гинэ арай. Двухлемёшкаен но гыри оведь. И двухлемёшкаен гырыны Михаил Харитонович дышетӥз. Спасибо солы. Восьтэ пультын Михаил Харитонович дышетӥз. Вот. Ужакум та ужа вал дояркаын, мон ужай соку шофёрын. Нош кузя быремзы бере, та пенсие потӥзы ини. Тодӥсько, что татын Иллепи ферма вал, и скал кыско вал, отын, конечно, соослэн самой передовойёс та со, кык-куинь кузя кышномуртъёс. Бен, бен, бен. И соос, кызьы али возьматса ке, таосысь ужамзэс егитъёслы. Со турын адӟымон. Малы ке шуоно, туж егитъёслэн сыӵе ужын ужамзы уг поты, ведь али тачак, кызьы шуод, трос капчиятэмын но ужъёс но, а таос карнанэн ву но ворто вал, пыртыло но, отын номыриз но ӧй вал, со поилкаос но, маос но номыриз но ӧй вал, али ведь скал кыскыны но ведраен уг ветло, ведраосын йӧлэз уг нулло. Та арескозь чырткем улыны Нина Александровналы юрттэ улонэз но ужез яратэмез, эшшо капчи мылкыдо луэмез. Кошкизы, лобӟизы егит эшеръёсы, уд секты, уд берыкты ни сое. Всё. Умой-а? Ой, ой, кырӟан быдтоз. Трос сочинять карисько вал, час туж киос но. Гитлер сярысь но частушки. Лэсьтылӥськом вал. Гитлер сидит на заборе, шуиськом, лапти плетёт языком, чтобы шибая команда не ходила босиком. Вот так. И сэре: Гитлер, Гитлер, перестань-ка воевать, отпусти парней жениться, девок некуда девать. Кылӥз но дугдӥз, вырса-вырса. Туж ик капчияськыны яратӥсько вал. Клубе но мынӥсько ке, ноку но уг пукиськы вал. Пыр. Ӧсэтӥ пырыкум ик тупса кырӟаса пырисько вал но. Та шуисько. Нина, малы уд ни эктӥськы, шуисько. Аслым озьы юасько. Маин, кыӵе поймон зол вал но, маин милям таӵе луиз, шуисько. Со поляк китыр-китыр гоя. Маин луэмдэ пе уд-а оскы, шуэ. Бен, бен, поли, шуисько. 90 ведь со, укмыс гинэ пой ӧвӧл. Уй, безобразие воксё ведь со. Чик но ӧвӧл, Нина апай. Данъяськыны кулэ. Тӥляд улон сюресты адӟем карымон луиз куать нылпиостылы но 13 внукты понна. Озьы ик мед луоз 10 правнуктылы но кык праправнуктылы. Пичи дыръя ик дышемын ужан бен ведь. И али со туж юрттэ. Али но мон маке ке уг лэсьтӥськы гуртын бен ведь. Мыным вроде что-то не то. Вот. На хоть одӥг горшок но шукконо. Вот. Тӥни мамалы самое главное то, что со улон милем сётӥз, самое главное дышетӥз ужаны. Потому что, шуисько, монэ ужен ноку но уд кышкаты. Огшоры удмурт гуртын, Эгра ёросысь Илляпиын, улэ огшоры удмурт кышномурт. Ӧвӧл, огшоры ӧвӧл, синмаськымон, адӟем карымон, геройлыко кышномурт, ужысь ветеран Нина Лекомцева. Адӟытонмы мылкыдъёстэс пуромытӥзы ке, мукет пӧрамъёсынымы но туннэ дасьме тӥледыз куноятыны. Но кызьы верало тодосчиос, сиськоно, пе, ӟеч мылкыдын гинэ. Соку гинэ вань витаминъёс мугорамы интызэс шедьтозы. Ну вот, ма кароно ке, бӧрдэм ке потэ, мылкыдъёс ӧвӧл, ӟигар ӧвӧл, номыр но карем уг поты. Спортэн выроно, шуо адямиос, тодӥсь-валасьёсыз. Бӧрдоно ӧвӧл. Ну, бӧрдыны но интыяз яра дыр, но. Куд-ог дыръя дыр ведь. Но трос ялан бӧрдыса уд улы ук. Тросгес спортэн выроно. Фитнес, бызьылон, кин маин быгатэ, оло, уямды потоз. Мугор но кыда, весь крезгес чебергес но луэ. Мылкыд но ӝытке, тазалык но отын. Тазалыко сиён но сиыны кулэ куддыръя. Ӵапак спорт сярысь вераськон понна туннэ студиямы ӧтимы туж тунсыко адямиез. Элькунысьтымы боксъя федерацилэсь ёзчизэ, «Тазалык» клублэсь одӥгзэ азьветлӥсьсэ, тренерез, судьяез Григорий Григорьевез. Ӟечбуресь, Григорий Васильевич. Ӟечбуресь. Тани кылзӥды милемыз но, кызьы спортэн вырыса, бызьылыса, кӧт ӝожъёсты улляны луэ-а, яке мыжыкъёсын тӥ улляськоды-а вань висёнъёсты но? Луэ. Ведь наука но шуэ, что куке мылкыдды алама, кулэ бызьыны, тани луэ, кытӥ но ӧтид адями туж мылкыдыз алама, кин ке мар ке вераз, тышкаське. Вот наука шуэ тазьы, нырысь ик лэсьтоно, если со мармез алама тӥледлы, тазалыкты медаз лэсьты шуыса, 100 метрез бызёно, кызьы быземды луэ. Вот озьы шуэ наука. Ну, кыктэтӥез, со... Кызьы быземмы луэ вань кужмысь. Вань кужмысьтыды. Кызьы, вот, яке кесяськоно миндэр кутыса, миндэре. Вот. А, карса. Кыктэтӥез, французъёс шуо, космонавтъёс но веразы, куке стресс луэ адямилэн, соос Франциын аракыен быдто. Солэн медаз кыльы асьмелэн тазалыкез, быдтӥсь пытьыез, юо, 50 грамм. Озьы мон ачим кылзӥськи, телевизор пыр бадӟым передача вал, космонавтъёс и француз. Милемыз тюрьмае пуктозы таӵе дэмланъёсты понна. Ма соос мае юо дыр, кужмозэ уг юо дыр. Вот. Виноград, вина дыр ведь. Ну, умой, ӟеч. Конечно, самый капчиез, но самый удобныез бызён. Или мукет упражнение лэсьтӥськоды. И табере ведь шуо, что тани та векын нырысетӥ интые висён луоз стрессовый. Кызьы ай шуо. Лулсэр висёнъёс, да, нырысетӥ интые потоз ведь. Нырысетӥ интые потоз не сюлэм висёнъёс и мукетъёсыз, а депрессия, кызьы шуо. Ну, тани шуиды, тӥляд мылкыдды урод ке, тӥ асьтэдыз спортэн вырыны улляськоды ураме, яке кытчы ке но спортзалэ. Мон одӥгзэ уг валаськы. Нош мылкыд урод ке, номыр карем уг поты ук. А кыӵе со, кыӵе кужым улля тӥледыз? А со аслад мармед луыны кулэ. Йырын кылле, ачид астэ шуиськод: «Гриша, ну мар пукиськод, мар выдыса кыллиськод? Со тыныд номыр но уз сёты, мын залэ, мын отчы, бизь, парке пот». Вот озьы. Ужаны кулэ. Вань уроддэ лэзё ведь. Ужаны кулэ, конечно, мыл уг поты. Выдӥд или чай юод, шуо ведь, куке адямилэн мылкыдыз урод, со кутске сиськыны, юыны, наука шуо уже, тодосчиос озьы шуо. Вот астэ улляськод, пот, лэсьты, мынӥськод, спортзалэ пыриськод, 15 минут выриськод, всё, ваньмыз ортче. Ваньмыз ортче, 15 минут гинэ марым кариськод. Со сяна тани «Тазалык» клублэн азьветлӥсез ми шуимы, мар клуб со? «Тазалык» клубез радъя Альберт Алексеевич Разин. Разин. Тодосчи юртын со вань мероприятиосыз со марым отын радъя, мар отын ортчытъяло. Мон толон серекъяса солы шуисько: «Альберт Алексеевич, тӥ ке ӧд луэ, кин татын радъялоз на Дом учёныхлэсь ужзэ?» Вот. Со ик отчы ик ветлэ милемын ӵош, ми соин ӵош ветлӥськом. Савельев Владимир Никифоровичен. Вот профессор, а? Тазалык улон понна. Кытчы тӥ ветлӥськоды, клубе яке клубен кытчы ке ветлӥськоды-а? Ветлӥськом куиньнамы Альберт Алексеевичен но ӵош. Кытын дыр луэ, сотын ик вераськиськом. Тани кемалась ик ӧвӧл ветлӥмы Кияса вӧзын вунэтӥ. Удьяди. Удьяди гуртэ? Вот отчы ветлӥмы, отын тоже туж умой кылзӥськизы, туж кельшиз, ну, кылзӥсько адямиослы ваньмыз. А мар тӥ вераськоды отын? Лекциос. Лекциос-а? Яке, со мар со? Ну да. Яке тренировка ортчытӥськоды боксэн? Лекция вераськиськом. Ага. Тани ведь ми ведь сиськыны тоже боксын кулэ. Отын весэз возиськом, а тазалык кулэ сиськыны, а кытысь марым карод? Вот. Таза сиёнысь. Та таза сиёнъёс пӧлысь-а тани татын кылле али ӝӧк вылаз? Тани татын удатэм чабей. Со сярысь гожто, удатэм чабей басьтоды, самой дуно витаминъёсыз басьтоды, дуннеын кыӵезэ лэсьто. Соослэн пайдаез уз лу сомында, кӧня тӥни та чабей, удатэм чабейын. Удатэм чабей, шуо, сётэ 70 процент адямилы мар кулэ. А вот азьло вождэс эн вай, ӵужъем лэсьто вал ук, гур вылэ понса, со ӵужъем ик вань-а? Со ӵужъемлэн нырысетӥ этапез. Вот. А ӵужъем отын куарез потэ дыр ини, а? Куарез потэ ни, а татын уг поты на. Удатӥськом. Узьымез, шуом, не куарез, узьымез. Удэз. Удэз, удэз, а. А татын? Татын удэз потэ 1 миллиметрысен 3 миллиметрозь лыдӟиське, со туж зол пайда сётэ. Кузьгес ке потэ, со тоже сётэ. Удатэмез со, марым, сюкасьлы но мар лэсьтӥськом, со тоже сётэ, но ӧжытгес сётэ. И вот. А татын чапак удэз али гинэ, бычыра гинэ, я? Да, 1 миллиметр потэ. Если тани дорады лэсьтӥськоды ке, вот. А кызьы сое лэсьтоно? Тани татын чабей вань. Тани чабеез. Огшоры сое ведь лэсьтыны секыт ӧвӧл дыр, а? Ӧвӧл. Пӧзьтонэз но ӧвӧл. Сое просто астэ кухняяд кыллиськоды кытын ке, тани раз ки улады, татчы понӥды кӧня кулэ тӥледлы, кык быртык понӥськоды. Отын ик бу лэзиськоды кухняды. Ага. Кык кырым. 150 грамм, шуом, тани нуналлы. Тазьы марым кариды. Ага. Кухняды ужаськоды. Таӵе ситечкаен раз бергатӥды. А пуньыен? Можно пуньыен но, ситечкаен. Ну, мой ситечка тӥледлы кулэ луоз татын ик. А, я. Татын тӥни адӟиськоды-а, жагез потэ. Ага. Жагез потэ бере, сое ымады ведь уз пыры. Ага. Жагзэ кудӥз уя, тани марым кариськоды татчы. Куштоно. Куштӥськоды татчы, раз куштӥды. Ага. Собере ещё раз. А, асьмеос миським озьы, о, нырысь? Миськимы асьмеос, тузонзэ, сьӧдзэ поттӥмы, жагзэ. Табере отчы шуныт ву понӥськом ещё. Тазьы шуныт ву понӥмы. И кельтӥськом. Если жагез ваньмыз ӧз поты, ещё раз марым кариськом. Ну, тани. Умой миськиськом, чылк-чылк. Сисъяськом. Табере шуныт ву понӥмы, кельтӥськом. 10 минут кылле, можно кельтытэк но. Тазьы вузэ тани. Нош ик кисьтӥськом. Нош ик кисьтӥськом, кӧня ке кельтӥськом, кӧня ке вузэ тани. Ага. Быдэсаз. Ага. Кот мед луоз. Быдэсак медам но шобырто, о, чабеез. Да. Кот гинэ мед луоз. Медаз шобырты, шонер вераськоды. Ага. И кельтӥськоды ӝӧк вылэ, ки улады. Эн утчалэ сое, тӥледлы со капчи мед луоз, дырдэс медаз быдтэ, со мед луоз, мар ужаськоды, раз уж куспады мед луоз со. Секыт медаз лу. Ӵукна султӥды, раз татысь чечы пуньыен басьтӥды, сииды, бадӟым пуньыен. Со ӵукна яра, мар-а, эн ӵукна? А? Ӵукна. Если удаз ке, туннэ марым лэсьтӥды ке ӵукна, ӵуказелы со вуэ. А, шуныт азе ӧвӧл, а мон малпасько вал. Мед луоз шуныт азе, мон малпасько вал, кемаз шуса. Вот. Арня. Табере луэ ещё таӵеез. Ох, шоры. Та кема ке кылле, будэ. Ваньзэ сиынды туннэ мылкыдды ӧвӧл, или тросгес лэсьтӥды. Пуктӥськоды холодильнике. Уда калленгес кутске. И ӵуказелы но кылёз. И тӥляд ӵуказе уже со дась. Яке сое кизёно музъеме и кочышез сюдыны луэ. Вот. Соин турынэныз. Лэсьто. Вот. Ӧй на лэсьтэ, тани дышетскисько ук ай. И вот озьы со чик дырдэс уд быдтэлэ, уж куспын ваньмыз лэсьтӥське. А сое сютэм вылэ сиёно, яке котькыӵе вакытэ яра? Котькыӵе вакытэ яра. Тани витаминъёсты, шуо, сиськем бере умойгес юыны. Басьтэмъёссэ. Котькыӵе вакытэ. Тани Ой, пищевая добавка бере, сиён добавка ватсэт бере, котькыӵе дыре дыр яра. Раз сое гожто, 70 процентсэ мар кулэ асьмелы, отын ваньмыз вань. Мынам ке чылкыт. А вот со малы одно ик чабей луыны кулэ, яке маке мукетыз но луыны быгатэ? Ну, гожтэмын чабей. Гожтэмын чабей, ваньмыз уда. Мае шуиськом вал ай, кызьы чабей со? Пшеница. Озьы мар-а? Озьы вал. Вот. Ческыт-а? Ми тани пичи дыръямы хунзя калык вань. А ми пичи дыръямы тазьы картэк сир кариськом вал со. Сир кытӥ но отӥ луылэ. Та кӧня ке удамын ни пичияк. Со как раз али сиыны удамын. Сиыны. Со уже ещё кыллиз ке, уже лишней луоз удэс. Ческыт. Ну, али тани визян вакытэ чапак ческыт сиён. И пайдаё. Со туж тазалык сётэ. Тани сейчас верало, кытын валалоды тазалыксэ. Мынӥсько, корка котыр лымы куясько. Тулыс. Секыт. Ну, уже воксё уг луы ни, ну, ма, раз, мынам кисыям со, марым, нуллӥсько даже пакетын. Поттӥ кисыысьтым пакетысь, раз, сии, ӧжытгес кылли. А ещё лучше ым пушкын сое марым карыны, кушаны. Отын возиськод кушаса. Со сразу пыре вире. А ещё лучше золгес луэ, куке чечыен. Чечыез ведь тоже пӧсь вуэн уг яра, асьмеос сое сакыр лэсьтӥськом. 60 градусэн чечылэн вань пайдаез быре. Со кыле сакыр. И соин ик чечыез ыме понӥськоды, и отын булькать карыса возиськоды. Со сразу пыре вире. Тани ведь сюлэмез куке кутэ адямилэн, валидолэз шуо, кыл улэ, кыл улэ понэ. А отын со сразу сюре вире. Ещё туж зол пайда сётэ курегпуз. Курегпуз сярысь туж вераме потэ. Тани зол пӧзьтэм курег. Одӥг верало, одӥг пол, одӥг вакыт нуллӥ курегпуз городтӥ. И нуллӥсько вал геофизикая но. А отын 15 нылкышноос пуко, вылӥ образованиен, технологъёс, конструкторъёс, одӥг кабинетын пырисько, куать кассетаен киям. Соос бызьыса ваньмыз лыкто, кык кассетаен басьтыны кутскизы. Мон шуисько, мар тӥледын луиз, нылъёс? Серекъяло, тани пе ӝыны час тӥ азьын радио пыр вал вераськон, шуизы, учёный-медикъёс, американецъёс, тодӥзы, что котькуд нунал ӵукна сиськонлэсь азьло одӥг диетической курегпуз сием сётэ, что всё равно, что тӥ сиськоды женьшень. Значит, тӥляд мугорды юнма, иммунитетты юнма сыӵе ик, что и женьшень. А мон малпасько, ой, мынам сомында пол ангина луэ, сомында пол марым карисько гриппен, со вал августэ. Мон соку ик кутски курегпузэз тодӥсько, что толон бичамын, толон валлян и диетической. Тани шуом, диетической курегпуз, образно вераса, со тямыс суткаозь лыдъяське диетической. Тамында пайда сётэ би женьшень. Тямыс сутка бере тамында сётэ, а пӧзьтэм тоже сётэ, но отын та быдӟа гинэ на кыле. А сое ыльын сиёно? Ыльын. А сальмонеллёз? А верало, сальмонеллёз, ӵукна вазьгес раз султыны кулэ, сальмонеллёз луэ только кӧм вылаз. Курегпузэз басьтӥськод, майталэн. Миськиськод, а? Нырысь ик учкиськод, тэшкамын-а, ӧвӧл-а, паньгатэмын-а, ӧвӧл-а, учкиды, номыриз ӧвӧл. 90 процентэз сальмонеллёз курегпуз вылын. Майталэн миськиды, басьтӥды. Вот. И а пушказ уг пыры-а? Пушказ уг пыры. Пушказ пыры, 10 процентэз кылиз ук, 90 процент вылаз шуиды. А паньгатэмын. Трещина но паньгатэм гинэ со тӥ пыре, соизэ эн басьтэ. Соизэ только пӧзьтыса. Вот. Мон сое кутски августэ сиыны, юыны. Август, сентябрь, куинь толэзь юи. 17 ар ортчиз, кызьы шуо, тани, ну. Одно висе ангинаен. Одӥг пол но, не кынмыса, не ангинаен. Номыр но ӧй вал. Номыр но, номыр но ӧй вал. Али но юиськод-а ыль-курегпуз нуналлы быдэ? Таберезэ дырын-дырын гинэ ик на. Но вот, адямилэн иммунитетты будӥз, табере мон сое валасько, мон сое шӧдӥсько уже. Со марым уже всё. И даже куке марым тазьы вир потэ, рана луэ ведь. Шаплы марым каре. Мон учкисько, тани татӥ марым кариськод, кытӥ чаптӥськод, учкисько, сразу марым каре. Кыӵе ке но волшебный. Ну, а со иммунитет юн ма. Иммунитет. Курегпуз но улон сётӥсь со арбери ук, ведь таиз но тани улӟытэм, мар ке. Уд. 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 Туж бадӟым тау. Туж бадӟым тау тӥледлы, Григорий Васильевич, та тунсыко но пайдаё вераськон понна. Юн тазалык тӥледлы кема аръёслы. Тау тӥледлы, и мон ещё но раз шуыны турттӥсько. Тае сиелэ, обязательно пайда сётоз. Курегпузэз лэсьтэ, сиелэ. Обязательно сётоз, эн юрдэлэ. И бызьылэ. И бызьылэ. А то питраса ветлоно луоз. Зэм но, висисько шуыса улӥд ке, со озьы ик луоз, висён ноку уз палэнскы бордысь. Нош кема но тунсыко улэмды потӥз ке, тырше улондэс радъяны озьы, сыӵе ик карыны асьтэос. Чапак сыӵе сюрес кузя мыныны малпа али возьматоно героймы. А пие просто-напросто куштӥз. Вань родня куштӥзы. Ладно, юрттӥсез мынам вань но, быгатӥсько улыны. А озьы ик туж секыт. Мон малпалляй ни, может, пӧй интернатэ кошкыны, а садэ но туж умой на. Со понна но мон варенье но мар но лэсьтӥсько ведь, соизэ-таизэ. И соин ик, может, пӧй гуртын улоно, тае корказьме лэсьтоно. Дэбесысь Владимир Кельдибеков нырысетӥ группаысь инвалид. Со сӧсыр кылиз сюрлызэ тӥяса, тани кӧня ке ар ӵоже ини коляска вылын. Улэ огназ. Ватонэз ӧвӧл, азьланьзэ адӟыны секыт. Мылкыдзэ курытэныз но ӝутыны выре, уг юртты. Озьы Владимирлэн матысь эшезлы пӧрмиз «Мынам Удмуртие» радио. А отын туж трос программаос но, ваньзэ вераны но уг быгаты. Ага. Потому что тӥни Белых но, тӥни но Пикулеваосы, куинетӥ Света. Кибардина. Кибардина. Со но мадиське, мон ведь туж умой кылзӥсько но. Вот ваньзэ кылзыса уд быдты. А мон радио яратӥсько, мыным тани телевизоре больно кулэ но ӧвӧл. Одӥг пол Владимир радио пыр Можга ёросысь фермерен вераськонэз кылӥз. Солэн, пе, ыжгонэз тэк кылле. Эфире жингыртыса, воргорон соку гын сапег лэсьтыны мылкыдыз сярысь вераз. Малпанэз но ӧй вал, Галина Белозёрова куке ачиз со доры вуоз но ыжгон ваёз шуыса. Вот тазьы улыны вырисько. Олмазэ но карыны ачим но куддыръя адрасько, кызьы даже улыны таӵе улонын. Тани уж вайизы, Галина Васильевна, пыртады? Да, 20 мешок. Ага. Ну вот таре. Вот таре мон тыныд обещать кари, мон вайи таре. Тон, тӥ мыным обещать кариды, тӥледлы кӧня аресэн? Мыным 57. Во, мыным 56, асьмеос ровесникъёс, озьы-а? Вот давай обещать кар, что уг ю ни, вот ужай, мынам пие мон доры бертоз шуыса. Юало уг но. Во, уг яра озьы, юыса юны, улыны уг яра та дунне вылын. Озьы ук. А лэсьтыны лэсьто. Вот лэсьты но, юны эн ю, пиед но бертоз, и внучкаед но вуоз. Вот таре киос чидалозы медам. Вот мон тыныд обещала, мон вайи, тон мыным обещай же. Отын ведь кипятокын сое лэсьтоно. Ничего, чидоз, чидоз. Раз тӥ выремын бере, тӥляд чидоз киды. Пичиен, пичиен. Пичиен, да. О. Каллен, каллен. Лэсьтоды ук, ваньзэ одӥг кутскем но уд быдтэ. Лэсьтыны выро всё равно, хотя бы чулокъёс аслым всё равно лэсьто. Всё, пожалуйста, ваимы. Сое, может быть, а может быть, ныллы нырысь лэсьто. Озьы Можга ёросысь фермер Галина Белозёрова 250 иськем сюресэз ортчыса, сӧсыр воргоронлы ыжгон гинэ ӧвӧл, ӵуказе нуналлы оскон вайиз. Нош Дэбесын сое ассэ но кузьым возьма вал. Туэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания но «Удмурт дунне» газет, кызьы тодӥськоды, ортчытӥз юалляськон: тужгес чебер, тужгес йӧно, тужгес визьмо нылкышноослы но воргоронъёслы, тужгес шаплы чупрес адямиосты быръимы. Со юалляськонын вал на одӥг номинациез, кудаз вормисез быръёнэ вань калык ӧз быръиськы, шуыны луоз, быръимы сое ми, асьме ужасьёс пӧлын, кенешыса но учкыса ужам емышъёсмес. «Шырыт сюлэм» — озьы нимаськиз та номинация. Та номинациын одӥгез вормисез вал Можга ёросысь фермер Галина Белозёрова. Кузьымъёсты люкыло но ужрадэ Галина Васильевна лыктыны ӧз быгаты, луонлык ӧз шедьты. Но тани ми Дэбесэ, Дэбесэ лыктыса, Можгаысь, ӟечкыласьком Галина Васильевнаез та нимен, «Шырыт сюлэм». Тӥледлы но, туж шырыт сюлэмо адями, мон сӥзисько тӥледлы юн тазалык но азинлык, тазьы ик тани шырыт сюлэмын адямилы юрттэт сётон мылкыдын ужъёсты мед азьланьтӥськозы, мед полэстӥськозы. Туж бадӟым тау. Тау тӥледлы. Ой, ноку но уг оскиськы. Луонлык кылдэмен мон но тӥледлы ӟечкыласько. Аха, туж бадӟым тау. Туж бадӟым тау, хоть. Туж бадӟым тау, Светлана Николаевна. Тау тӥледлы. Одӥг адямимылы, инвалидмылы тӥ туннэ шуд вайиды, можно шуыны. Уж вылын возьматӥзы ни нимзэ, да, уж вылын возьматӥзы нимзэ. Ми туж тоже шумпотӥськом, что таӵе ужрад ортчиз туннэ, ортче Дэбес музъем вылын. «Моя Удмуртиялы» туж бадӟым тау кареме потэ. Кыӵе ке, мар ке, ну, соос ӧтё, и адямиос сыӵе вопросъёс сётско ни, туж бадӟым тау каро. Тани мон обещать кари Шарканский районэ ыжгон нуо шуыса, Надежда Малыхлы. Ну, и ми сое азьлане. И табере Дэбесский районэ вуэме вал Кезе мыныкум кылем арын, но вуэме ӧй вал ай. И тани Светлана Николаевнаен йырин опять, «Моя Удмуртиен» йырин ми опять татчы вуимы ни, и глава районазы. Туж бадӟым тау, что асьмелэн тазьы зол «Моя Удмуртия» ужа шуыса. Азьланьтӥськомы телеадӟытонмес. Кылем кӧснуналэ чебер юбилейзэ, дано юбилейзэ пусйиз Россиысь искусство удысысь дано ужась Валерий Митрофанов. Валерий Яковлевичлэн удмурт крезьгуро шыкысэз узырмытонын туж пусйымон, адскымон интыез. Ми но сюлмысьтымы ӟечкыласькомы юбилярез, сӥзиськомы выль проектъёс кылдытыны но яркыт артистъёсты будэтыны. Элькунысьтымы но Россиысь искусство удысысь дано ужасьлэн, элькун премилэн лауреатэзлэн, хормейстерлэн Валерий Митрофановлэн юбилей ӝытаз шаерысьтымы но палэнысьтыз трос куноос вуизы. Маэстрлэн дышетэм нылпиосыз, уж юлтошъёсыз, поклонникъёсыз, искусствоез яратӥсьёс. Дано улосчимы трос аръёс ӵоже бадӟым уж нуэ удмурт крезьгуро искусствоез азинтонъя, яркыт таланто нылпиосты будэтонъя. Солэн будэтэм нылпиосыз ужало кунысьтымы валтӥсь театръёсын но хоръёсын. У нас приехала целая делегация, три человека из Екатеринбурга. Вообще нас пять выпускников Валерия Яковлевича работают уже по специальности в музыкальной сфере. В Екатеринбурге пять человек, и мы вот небольшой компанией сегодня приехали, подготовили музыкальные подарки. Валерий Митрофанов огшоры дышетӥсь гинэ ӧвӧл. Со элькунысьтымы искусствоосъя интернатысь нылпиос понна зэмос атай. Тросэз капеллае ветлэмъёс туннэ но шуныт мылкыдын верало со сярысь. Ну, это настоящий профессионал. Это знаток своего дела, абсолютно точно настоящий психолог, знающий тонкости ребят, скажем, тонкости характера ребят из провинции, которые он воспитывает, закаляет в своём коллективе. И, конечно, я думаю, что не я один, а абсолютно все в один голос скажут, что они абсолютно благодарны Валерию Яковлевичу за то, что мы имели честь знать этого человека, имели честь учиться у него. И, конечно, для всех нас он просто идеал и тот человек, на которого мы равняемся. Валерий Яковлевич милям со одӥг бадӟым атаймы дыр, милям капелламылэн. Вот, со милемыз пичи дырысенымы профессионал луыто сямы будэтэ. И со весяк милемын, котьку со доры можно лыктыны, вазиськыны кыӵе ке но юанэн, со весяк юрттоз. Мон сое тодӥсько пичи дырысеным. Куке милям вал отын санаторий всесоюзного значения. Мон отын кылли. И со каникулэ мар-а бертылӥз вал, училищеын дышетскыкуз. Баян кутыса, милемды, пиналъёсты, со нырысь ик вот отысен мон кылӥ крезьгур, кырӟан, вот, маке шуэм потэ, со монэ поттӥз дунне вылэ. Вань та кубокъёс пиослэн «Ингур» капеллазылэн пӧртэм вожвылъяськонъёсын вормонъёсыз понна. 23 ар ӵоже кытчы гинэ ӧз вуылэ ни соос. Россиын сяна пиослы кичабизы Италиын, Венгриын, Даниын, Эстониын, Финляндиын. «Ингур» дуннеысь 100 усто хоръёс пӧлы пыре. «Ингурен», конечно, милям «Ингур» кадь одӥг коллектив но кунгож сьӧры ӧз ветлы, и сомында дипломъёс ӧвӧл одӥг коллективлэн но. Валерий Яковлевичлэн творческой улоназ «Ингур» капелла одӥгез яркыт вормонэз. Шаерысьтымы пӧртэм интыосысь вуэм пиосты со будэтэ но кыдатэ ини 23 ар. Тросэз туннэ тау каро Валерий Яковлевичлы ӟеч сюрес усьтэмез понна. Тросэзлы таланто адямиослы юрттӥз искусство удысын но. Нош пичи дыръяз со уг тоды вал крезьгуро сюресэз быръёз шуыса. Нырысетӥ, конечно, тодматски крезьгурен, ну, нылпи школаын, Можгаын, крезьгуръя нылпи школаын. Отчы монэ тани апае нуиз вал Шаркан ёросысь, бадӟым семьяысь, ми куать кузя пиналъёс. И вот со анайлы юрттыны мылкыд кариз и нуиз отчы сьӧраз Можгае дышетыны. Вот мон котьку верасько, ноку но уг малпаськы вал отчы мыно шуыса, дышетско шуыса. Ну, тодӥськоды на ини, гуртын пичи дырысен ведь ваньмыз ужало соку колхозын. Али вот гуртысь адӟиськод ульчаын, пиналъёс шальк-шальк гинэ бызьыло, нокин но уг ужа. Ну, колхозъёс но ӧвӧл ни. А ми пичи дырысен котькудӥзлэн азьлаз вал ужез. Соин ик мон малпасько вал тани, кӧня пол верай ини, механизатор луыны, весь трактористъёс котырын, комбайнёръёс котырын, собере конюшняын, валъёсын, котькуд пилэн соку вал аслаз валыз. Кыткиськом сое, мынӥськом, лумбыт ужаськом, ӝытазе бертӥськом, а уин ещё ветлӥськом на вал тани тысь октыны. Вот соин ик вот сыӵе и ноку но уг малпаськы вал, вот, музыкант луо шуыса, крезьгурен герӟасько. Валерий Митрофанов Казаньысь консерваториез быдтыса ужа хормейстер луыса Италмасын, культурая министерствоосын но, обкомын но ужакуз, яратоно крезьгур удысэныз ӧз люкиськылы. Кивалтӥз «Тюрагай» калык хорен, собере ӧтизы «Ингур» капеллае. Лыдпусэн ке верано, 70 аресысьтыз 41-ез сётэмын удмурт крезьгуро дуннеез узырмытыны. Мы с Валерием Яковлевичем были заместителями министра культуры. Он по профессиональному искусству, я по культурно-просветительной работе. А министром у нас был Евгений Петрович Ильиных. Вы знаете, у нас была прекрасная команда. Мы стремились что-то сделать хорошее, согласно своему плану мероприятий, который у нас был утверждён, как всегда, на годовой коллегии, и помогали друг другу. Он, конечно, высокий профессионал в искусстве, к нему постоянно ходили творческие деятели советоваться, он помогал, он оказывал методическую и практическую помощь профессиональным коллективам, и вообще, как друг, он был очень такой, знаете, внимательный, я бы сказала. Валерий Митрофанов вань сюлэмзэ но мылкыдзэ сётэ Удмуртиын хор искусствоез азинтонлы. Со радъяз ини трос гинэ крезьгуръя фестивальёс: «Мужское певческое братство», «Пасхальный фестиваль», Россилэн чукиньдэмезлы сӥзем фестиваль. Ижкарын сяна фестивальёс ортчыло ёросъёсын но. Сюлэмыныз калык пумитаз Кияса ёросын радъям «Даниловский» фестивалез. Улонэ пыӵамзэ возьма эшшо одӥгез бадӟым малпан. Жалясько кӧня ке, кулэсмо асьме удмурт гуртъёсын, тани ёросъёсын чылкак удмурт фольклорной коллективъёс. Удмурт сям быре калык искусствоын, калык культураын. Вот тани басьтом Шаркан ёросме, мон котьку шуисько, вот соос герӟаськемын тани Тол Бабаен, кыӵе ке соослэн коллективзы вань «Забава», но соос вунэто, что отын вордӥськемын Григорий Иванович Титов. Вот мынам али выль идея кылдытэмын, выль малпан ортчытыны Григорий Иванович Титовлы сӥзем фестиваль. Вот со, если мон сое азьланьтыны быгатӥ ке, ортчытыны быгатӥм ке, вот со нош ик мыным шумпотон луоз. Ну и, значит, поттыны, вӧлмытыны солэсь нимзэ быдэс финно-угор калыкъёс пӧлы. Ӟеч мылкыдын малпам ужъёсты Инмар кылэ. Та малпанэз но Валерий Митрофановлэн улонэ одно ик пыӵалоз. Пичи Пурга ёросысь Эдэй яке Бобья-Уча гуртын но гажало искусствоез. Клубын ужась ӧнерчиос котькудӥзлы сюлэмзыя уж шедьто: егитъёсызлы но, арлыдоосызлы но, воргоронъёсызлы но, нылкышноосызлы но. Ярато бобья-учаос кырӟаны но, эктыны но, серекъятыны но. Тани кык ар талэсь азьло та гуртын кылдӥз «Тыпыр-тапыр» нимо группа. Табере асьмелэн шаерамы вань удмурт кылын шоккетӥсь КВН группамы но. Ну, «Тыпыр-тапыр» кылдӥз ке алигес гинэ, шуом, кык ар талэсь азьло. Нош кык ар ортчыса, 18-тӥ арын, 50 арзэ тырмытоз одӥгез вашкалаез но кема улӥсез гурт клубазы коллектив «Тугоко». Калык театр. Кызьы улэ та театр туннэ, кыӵе малпанъёссы соослэн, мар сярысь сюлмаськонъёссы, ӝоген тодомы куноосмылэсь. Салам, ваньдылы ик салам, нашут! Нош кытын таӵе именинницамы? Со ӝоген вуоз. Илья Петрович, куноосыз, шулдыртэ, медаз мӧзме. Яралоз! Уг чидаськы витьыны, мӧзмыт витьыны. Уд мӧзме, Алена Михайловна. Ойдолэ, егитъёс, Тамара Михайловналэсь яратоно кырӟанзэ дасяломе. О, давай, давай, давай. Кутскы. Ленин комсомол премилэн лауреатэз, элькун фестивальёсын трос пол вормисез «Тугоко» калык театр кылдӥз 1968-тӥ арын. Туннэ но Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртысь театр калыкез понна синмаськымон коллектив. Гуртысьтызы огшоры ужасьёс вутто учкисьёссы понна паймымон выжыкыл дуннеез. Театрлэн трос вормонъёсыз но. Валтӥсез луиз кунамы ортчем Вичуга карын калык театръёс куспын вожвылъяськон, со вал 2014-тӥ арын. 16 коллективъёс пӧлын кыкез гинэ, удмуртъёс но осетинъёс, возьматӥзы жюрилы ас кылынызы пуктэм спектакльёсты. Удмуртъёс вормизы. «Сизьым тусьты, сизьым пуньы» спектакль фестивальын одӥгез яркыт усьтон луиз. Туннэ ми дорын куноын «Тугоко» театрлэн кивалтӥсез Филипп Яковлев но солэн кузпалыз, озьы ик юрттӥсез, озьы ик валтӥсь актриса Ольга Яковлева. Ӟечбуресь, эшъёс. Ӟечбуресь. Филипп Александрович, ну, тӥ кивалтӥсез бере, кызьы шуо, по старшинству тӥледлы юан сётом дыр. Тӥ театре асьтэос лыктӥды 79-тӥ арын, артист луыса. 79 арын, озьы. Армиысь бертэм берам ик монэ кыскизы, шуод ини, театре. Ну, аслам но мылкыды вал. Вот кутски ветлыны 79-тӥ арын. 90-тӥ арын собере тӥледлы оскизы ини асьтэлы кивалтӥсь луыны. Нокинлы кутскыны вал. Отын кыӵе ке вис луиз? Нокинлы кутскыны вал, Митрофанов Анатолий Андреевич ветлэ ке вал ми доры. Солэн ветлэмез ӧз поты ни. Вот, нокинлы кутскыны. А театрез быдтыны жаль. А театрез быдтыны жаль, конечно. Вот 90-тӥ арын мон ачим кутски. Мылкыдды луыса тӥ мынӥды театре шуиськоды, со мылкыд вылын гинэ уг возиськы дыр театр, ведь кыӵе ке но быгатонлыкъёс, тодонъёс кулэ. Кызьы, кытысь, кин валэктӥсез вал? Кытысь басьтӥды тодонъёс? Ну, милемыз туж зол дышетӥз, конечно, Анатолий Андреевич Митрофанов. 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 Ми доры ветлэ вал бере. Вот туж зол дышетӥз со милемыз. Озьы лэсьты, тазьы лэсьты. Олокызьы но мар ай каре вал со, шудыса сямен вера, лэсьты, манет сёто, шуэ вал. Пиналъёсын сямен ведь. Озьы, о. Ну, собере инкуазен сюрем кыӵе ке шӧдон но, быгатонлык но вань дыр, о. Всё-таки ӧй ветлысалды сомында ар ӵоже. Вань кадь. Ага. А кин тӥледыз ӧтиз отчы театре? Милям вал режиссёрмы соку Леонтьев Николай Иванович. Асьме гуртысь ик. Со монэ кыскыса кадь. Школаын дышетскыку ик мынам мылкыды вал ини. Но возьдаськеменым мон сцена вылэ уг потаськы вал. Ага. Огпол гинэ потай, возьдаськыса мупыр виясько вал. Али дӥсьтонды. А сэре кызьы валады, быгатоды шуыса, кызьы оскиды асьтэлы? Армия со армия, армия бере адями воштӥське, воштӥське. Мар ай гес луэ ини со, кызьы ай сое вераны удмурт кылын. Дӥсьтӥсьгес. Дӥсьтӥсьгес. Аслыз оскисьгес. Аслыз оскисьгес, о. Вот кышномуртъёслы но армие ветлоно вылэм малы, о. Ӵок ини ай. Израильын ветлом ук. Ӵок ини ай ук. Нош тӥ, Ольга Алексеевна. Кышномуртъёслэн роддомзы вань. Нош тӥ, Ольга Алексеевна, кызьы театре вуиды? 79 арын мон тоже быдтӥ библиотечное отделениез. Собере ми кузпалъяським 79 арын. Нош январе ини ми, кузпалъёс, егит кузпалъёс, сьӧрам со клубе ӧтьылыны кутскиз монэ. Ага. Мынам солэн анаез, конечно, туж лэземез уг поты вал монэ, сьӧраз ик. Сомында уж гуртын, киуж но кӧня ужано. Ага. Нылъёс будо, нылъёслы но мар ке но дасяно, пирдан кадьёс. Шуэ вал, ой, шуэ вал но. Номырен уг тодӥськы, мынод мон сьӧры, шуэ вал та Филипп. Ага. И собере тӥни озьы мон ветлыны кутскыса, кызьы пе рольтэк кельтод тӥледыз, Николай Иванович тоже мыным роль сётӥз. Нош ваньмызлы, мылкыд карисьёслы, рольёс сюро вал-а, ог вакытэ ведь со гуртъёсысь театръёс, калык театръёс, о, ведь туж сыӵе паськыт валмемын вал, туж соос даноесь вал. Калыклэн но мылкыдыз вал. Ваньмызлы сюро вал. Туж трос калык ветлэмын милям Бобья-Уча калык театрамы. Туж трос калык, ми шуиськом, одӥг куиньмос люкетэз ваньмыз вал артистъёс. Бобья-Уча. Бобья-Уча гуртысь гинэ. Гуртысь гинэ, о. Ну, тунсыко вал дыр улон, о, гуртын. Туж. Ну, туннэ но ми егит дыръя туж егит калык трос вал, соку колхозысь ӧз кошкылэ ни, малы ке шуоно, политика но сыӵе вал, о ведь, егитъёсты кыскыны турттӥзы колхоз уже. И вот соин ик колхозэ ветлӥсьёс но, интеллигенция но мылысь-кыдысь пыриськизы самодеятельносте. Кырӟаны но ветлӥськом вал, хор но вал, ансамбль но вал. Соос даже егитъёс инструментъёсын но шудыны быгато вал. Сыӵе вакытэ но ми эктӥськом вал, дискотекамы милям луэ вал. Вокально-инструментальный ансамбльмы вал. Ударникын шудӥ. И вот театр соку туж бадӟым данэз соку солэн вал. Малы ке шуоно, вань егит калыклэн ассэ кужымзэ оскалтэмез потыны кутске. И вот ми но со радэ ик пыримы тӥни. Ну вот, Ольга Алексеевна, тӥ библиотекаын ортчытӥды нуназеостэс, нош тӥ кытын ортчытъяськоды, ортчытъяды? Мон колхозын шофёр луыса ужасько вал соку. Али? Али режиссёр. 90 арысен. Пырак со ужды ни тӥляд. Пырак уже со мынам табере. Со 90 арын кутски. 90 арын ведь туж секыт вакытъёс вал, веранэз ӧвӧл ини гуртысь театръёс сярысь, татын городын но пытсаськизы калык театръёс. А кызьы тӥ быгатӥды утьыны? Мар бордын возиськиз тӥляд со энтузиазмды, шуод-а, мар-а? Утьыны, тани ук, сыӵе артистъёслэсь ик мар ай каре ини со. Потэ, а? Мылкыдзы, адямилэн мылкыдыз вань. Мон ведь тазьы кистӥзы ваньзэ кыскыса уг вайиськы соосты. Коньдон понна соос уг ветло. Коньдон понна уг ветло соос, коньдон уг тыро соослы. Вот адямилэн мылкыдыз вань. Озьы ик ми ӧм быдтэ театрмес. 90 арын ветлӥсез трос вал ай милям. Учкыны лыкто-а? Али нош, туннэ нуналэ? Туннэ нуналлы воксё сизьым кузя сяна ӧвӧл ни. А маин герӟаськемын? Театрлы мылкыдзы куашказ, яке марлы? Тӥляд ведь отын трос, клубады трос коллективъёс, кытчы егитъёс но ветло. Нылпи садын но ужаськоды, ну, пичиослэн коллективъёссы вань, школаын но. Пиналъёсты уг луы ни кыскыны театре. Уг лыкто ни театре. Серемес учырез мынам вераме потэ. Егит пиез куриз вал, со милям гуртамы ужаны кутскыса, армиысь только что вуэмын, и вот со юан сётыса, Филипп, шуэм, со шуэм: «Нош кӧня уксё тырод?» Али егитъёс, егитъёс асьмен озьы будэмын ни табере. Дунлыкъёс воштӥськизы. Ну, театре ветлон со огшоры гинэ ӧвӧл ук, отын сомында ужаны кулэ. Ма, кырӟан но трос ужаны кулэ дыр но, но театрын эшшо вань сюлэмез сётыса, адямиез оскытыны кулэ, тон сыӵе шуыса. Но вань сыӵе учыръёс, куддыръя оско. А малы собере ветлӥськоды? Мар со сётэ иське со понна со? А тодӥськоды-а, репетициосын жадёно дыр, акыльтоно куддыръя, ӧскем потымон ик, дышетоно, дышетоно ролез. А сцена вылэ потӥськод дышетэм ролен, и тон уже пыриськод ни ӧраз ролен. И шӧдӥськод зрителен, кыӵе ке синйыс нюжаос кылдо кадь ваче. Зритель тонэ уже валаны кутске, и солэн шокамезъя ик уже валано ини. Ну, куддыръя туж матын луэ зритель, пуконъёссы, о ведь, соку даже шокамъёссы шӧдӥське ини, ымныръёссы адӟиськыны кутско. Ну, ми ымныр шоразы, конечно, учкытэк туртӥськом. Но дырын-дырын синпумын ке но адӟиське, синкылизэс-а ӵушалтозы, серемзы-а потоз, со милям уже поддержка луэ, и со понна ик милям, конечно, мынэммы потэ. Туж мылкыдо ветлӥськом собере. А тӥ озьы быгатӥськоды калыкез, адямиез, о ведь. Ну вот, озьы вырӟытӥськом ке, ну, янгышъёсмы но луыло, соку туж асьмелэн кӧт ӝожмы, асьме вылэ вожмы но потэ, и соку, ой, одно ик шудоно на ай, и соку возьматоно, кызьы тон шудыны быгатӥськод. Собере ӵем-а потаськоды учкисьёсты азе? Ӵем потаськом, ми арлы быдэ 24-30 пала но ветлӥськом. Озьы но луэ. Гуртъёстӥ. Ольга Алексеевна, кыӵе рольёс тӥледлы сюлэмдыя, мылкыддыягес вал, кудъёсыз востэмесь, яке героиняос, яке дӥсьтӥсесь, сыӵе чырткемесь, чупресэсь? Ну, мыным рольёсы тросэз кельшылӥзы. Тани Никвлад Самсонов кудзэ милемлы ӵектӥз, кык пьесаезъя со спектакль пуктӥз милемыз, и ми шудӥм. Одӥгзэ спектаклез «Пиртэш кизилиос» со вал. Мыным отын главный роль сётӥз вал со, режиссёрен ӵош. И тани та режиссёрен, о. Та режиссёрен ӵош. Тӥ поблатӥсь учкоды-а озьы валтӥсь роль, яке? Со ачизгес но учкиз вал. Кин кызьы шудыны быгатэ. Со ачизгес, ачиз но учкиз вал, со ачиз чуть ли режиссёр интыын ӧй вал. Никвлад Самсонов. О. И собере со, ми кык кузя шудӥм со ролез. Но ми республиканский конкурсын шудэм бере, ми отын нырысетӥ инты басьтӥм со спектаклен. А мынам роле лучшая женская роль шуыса диплом сётӥзы соку. Со роле туж яраз мыным, но отын со востэмгес кышномуртэ мон шудӥ, дышетӥсь луыса, о, дышетӥсь луыса. А нош кыкетӥ роле мынам вал «Шунянъёс» спектакль ми пуктӥм, солэн пьесаезъя, Никвлад Самсоновлэн пьесаезъя. И вот мыным отын роль сюриз, укылтэм нылашлэн ролез. Со сыӵе йӧнтэмгес ик возе вал ассэ, одӥг пол тани сыӵе учыр мыным тымошо потӥз. Ми мынӥм мамаелэн гуртаз со спектаклез пуктыны. А кыӵе гуртэ? Мельниково гуртын со вал, Удмурт Пычас шуиське удмурт кылын. И вот Можга ёросын. И вот со милемыз сюдӥз но, утялтӥз но, ни кунояз милемыз, компот маке мында ваем, пыжиськыса ваем. И вот учкем ми со спектакльмес, пыриз ук спектакль бырем бере, ми кытын уже дӥсяськиськом ни, ымныръёсмес утялтӥськом. Ӵашйыса ик пыре: «Тон мар дауртӥськод, малы сыӵе роле шудӥськод, татын тонэ уг тодо. Тонэ кожалозы, тон сыӵе шуыса, йӧнтэм возиськод астэ шуыса. Мон пе кожасько, тынад картэд режиссёр бере, туж умой рольёсты гинэ сётка. А сыӵе роль пе шудэтэ со тонэ», — шуэ. Таре нокин но номыр но уг вазьы, чалак луиз сыӵе, раздевалкаын кышкаса кадь, о, но со куаразэ, конечно, будэтса ик со зол вераськиз милемын. Ӵаш поттыса ик. Собере одӥг кышномурт гинэ, эшез Мельниковоысь ик, шуэ: «Ма, быгатӥз кадь ук», — шуэ, собере. Ма сыӵе роль шуоно вал-а шуса, шоразы шокиськиз на ай. Ма, кыӵе со пӧсекъяса пукиз дыр ни, ой. Пӧсекъяса ик пукем вылэм, тон, пе, кулэ, если мон доры, пе, куное, пе, лыктӥськод ке, тон, пе, кулэ мон вӧзын пукыны, и собере, пе, валэктыны, кин кыӵе ролез шудэ. Отчёт лэсьтоды. Отчёт лэсьтыны, валтыса, пе, пукыны кулэ тон мон вӧзын. А тон отын, пе, шудӥськод, эшшо сыӵе йӧнтэмзэ шудӥськод. Со быдӟа кыл вераз. Нош тӥляд сыӵе учыръёсты вал-а, куке анай-атайды озьы ик оскизы, оскизы но тышкаськизы тӥледыз, малы сыӵе характерды шуса? Спектакль учкыны бон мынам мемее гинэ ветлэ вал. Мынам сямыз ик ӧй вал озьы. Вала вал театрез. Вала, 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 мар-а, ну, ноку но кесяськемез но ӧвӧл. Мемеймы милям туж шумпотэ вал. Ушъямез но ӧвӧл, кесяськемез но ӧвӧл. Театре ветлӥськом шуса ини. А нырысь уг лэзьы вал ук? Нырысь уг лэзьы вал, а собере уже кызьы озьы уд шуды кадь потэ ини солы вал. Ну, нимаз но улыны но кутским ни, корка лэсьтӥмы, о ведь, пиналъёсмы вордскизы. И вот, и ветлэмъя, ветлэмъя, со уже мукет сямен уг но учкы ни вал, ми кыкнамы но шудыны кулэ, а вӧзамы эшшо ӧтиськиз на ай сузэрмы. Со но шудӥз на ай. Филипплэн сузэрез, со сэре данъяськыны кутскиз ни, пиналъёсыз быгато шуыса. Ну, мон валай, тани али но шудэ шуиды, тӥляд со семейный театрды. Кинъёс отын, Филипп Яковлевъёс да мукет фамилиос вань-а Яковлевъёс сяна? Вань, вань. Вань-а? Тани основной костяк, ӟуч сямен вераса, кызьы со удмурт сямен верано ай. Ну, инъетэз, шор сюлмыз. Шор сюлмыз театрлэн, кема ветлэм адямиос ини. Ольга Яковлева, Галина Зотова, Людмила Зотова. Галина Николаева. Галина Николаева, со сузэре мынам, о. Надежда Васильева, Светлана Пантелеева но асьмелэн ӵош ветлэмын. Озьы. Трос аръёс ӵоже. А воргоронъёс? Воргорон одӥг гинэ-а, мар-а? Воргоронъёс. Туэ понна воргоронъёсмы ӧвӧл. Ӧвӧл. Кылем арын ветлӥз вал Иванов Сергей, ветлӥз кылем арын понна, тани пиналгес, пинал мар ке вал ай. А табере воргоронъёсты асьтэос-а, мар-а, шудоды? Ми воргоронъёсты, конечно, ум шудӥське. Но тани режиссёр шуиз ни вал, соос пьесаос быръе сыӵезэ, кытын шудо рольёсты кышномуртъёс. Озьы луэ. Вань сыӵе пьесаос но. Умой, тунсыко пьеса луиз ке, юромо рольлы шуса ӧтьыны быгатоды дыр ук тӥ гуртысьтыды воргоронъёсты, тодӥськоды, лыятны шедьтоды дыр кыл. Туж умой, кельшымон пьеса шедьтысал ке, быгатысал, туртысал кызьы ке но. Туж бадӟым тау туннэ лыктэмдылы, мон сӥзьысал, театрды мед улоз, егитъёс мед лыктозы. А кык ар ортчыса ведь тӥляд 50 ар луэ, а, театрдылы тугоколы? 18 арын. Вот, 50 ардэс 50 артистъёсын пумитано мед луоды. Озьы мед луоз вал. Мед луоз. Тау, тау. Туж оскемме вераме потэ, театр ноку но уз быры шуыса, огъя театр но, тӥляд театрды но, гуртысьтыды, тани егитъёс али кошко шуиськоды, ведь, куке но вуоз сыӵе вакыт, куке колхозын ужам понна туж трос коньдон тырозы но, адямиос шумпотыса кылёзы гуртэ но, шумпотыса вамыштозы театръёсы но, мукет коллективъёсы но. Вот сыӵе зарни вакыт ӝог мед вуоз шуыса сӥзем потэ. Тау. Тау. Егитъёс мед кыстӥськозы сьӧрады, но арлыдазы вуэм адямиос но, муртъёс но мед ваньмон дырзэс тунсыко ортчытыны быгатозы тӥледын ӵош та театре ик лыктыса но, оло. Капкаме вала кисьтыса, дыдыкъёсме. Бускель но улын сяська, мед пе чебер ай. Кин ке понна тон, апай, анаедлы мунӥд кадь, мон понна тон чебер ай, чебер ай. Мон понна тон чебер ай, тон чебер ай. Пемысь ӝытозь тонэ возьмало, уг но яратӥськыса. Чебер кылъёсты верало, киостэ кутыса, кизилиосты ӵуалэ, гужем уй инбамы. Шумпотонэн ичилялэ сьӧд сутэр синъёсы. Кин ке понна тон, апай, анаедлы мунӥд кадь, мон понна тон чебер ай, чебер ай. Кин ке понна тон, апай, анаедлы мунӥд кадь, мон понна тон чебер ай, чебер ай. Мон понна тон чебер ай, тон чебер ай. Таӵе пӧрмиз туннэ милям пӧраськеммы. Ческыт ке вал, ми туж шумпотомы. Нош кӧня ке шуггес луиз ке, вуоно адӟытонъёсмес одно чебер но яркыт карыны тыршомы. Вуоно кӧснуналэ выль телеадӟытонэнымы куноятомы. Нош туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ но ӟеч улэ.